Kuki KHUTLAI PAIBA SINGNA PHAJINKHIBA ANGANG ahum NUPI ahum PUNNA Meeoi taruk Thadoraktrabadi CRPF ki KHUTTA LEIKHIDRABA Kuki Militant ki Ashiba Hakchang Louba Yaroi HAINA Ministry of Home Affairs na ATHINGBA THAMLAKKHRE Hiramasigi matang da press na phangba pawman hai haukiba tang 13 da Churibam district ki manung chana leiba Jakurado da CRPF personnel singi KHUTTA LEIKHIDRABA Kuki Militant gi thawai yaudraba Hakchang hauzik Silchar Medical College ta leiri makoi sing adugi Hakchang postmortem tawba haurakpada Kuki KHUTLAI PAIBA singna Phajinkhiba Meeoi taruk adu Thadoraktrabadi fawba makha tana postmortem tawba yaroi haina Ministry of Home Affairs na ATHINGBA pirakhibani hairi Masiga iroinana ministry gi maikaidagi Meeoi taruk adu rescue tawnabagidamak Assam Rifles ki DG Imphal da Tharakhraba matung Churachandpur da thungkhre Amaromda Silchar Medical College ki morgdagi LEIKHIDRABA Kuki Militant gi thawai yaudraba Hakchang Louba fawba halloi haina Kuki furup ki Meeoi singna protest tawkhre protest tawriba Meeoi sing adu Assam police na masi Manipur nate Assam ne nakhoina tawningba tawba yaroi haina tankhai ki hairi Nakalamaromda Marvelous Volunteer Tara CRPF na Hatkibadu Indigenous Tribes Advocacy Committee ITEC na condemn Torakli. Hiramasigi matang da ITEC na Thadorakpa Cherolamanahay LEIKHIDRABA Marvelous Volunteer ki thawai yaudraba Hakchang Tara ado haukiba tang 12 da postmortem tawgadabane adubu Ministry of Home Affairs ke instruction amana postmortem tawba yaroi haiba wafam Manipur Police na khanghalakpadagi thengtha hanbane Hiramasigi matang da kupna thijinbada ministry na postmortem tawdanabagi instruction amata pikhiba leite haibasi thajaningai oiba source tagi khangbangam lei hauji fawbada police na athingba pibadagi postmortem pangthuktaba maramna thawai yaudraba Hakchang sing adu imung manungki maphamda sinadana leiri thawong asi ITEC na akanba mongda condemn tawbaga loinana LEIKHIDRABA singda tathi da oina tawbani haina lowi hiramasigi matang da center amasung state lengangna mathau taba khongtang laukhatuna LEIKHIDRABA singi aruiba mathau mangam pangthoknaba sinbiu haina serola sinama khatari